Akade bekhuluma before ngizoma la, ubaba uDlamini uVuki ukhulume ngento ebengifuna ukuthinta kuyona. You are not what you think you are, but you are everything that God says you are. Nobaba Magoda ukhulume nge-subject topic yami engizokhuluma ngayo namhlanje, ekuthi once saliqonda leli themba esinalo eliwuKristu Jesu, noma izinto zikhona, noma sishayeka, kodwa sisagudluzeki kulolo themba liwuKristu Jesu. So I'm going to speak about a message engeke ngakhuluma ngayo eScottsville, I think 2 weeks back. So abebekhona eScottsville bazosibekezela, and we trust that God nakubona uzoyirenewa ngendlela entsha le message. Unyaka omusha, bazalwane, u-new year. Ngizamile ukuprepare i-message ekhulumisana ne-theme ka new year. I-message yama vision board, i-message yama declaration, i-message ene energy ukuthi this is the new year, this is your year. And ayikho into wrong ngalo ma message, bazalwane. But I could not find a message that relates to that. But ayikho into wrong kulo ma message. Nami from time to time I relate to those messages. But uMoya Ingcwele ungiholele ukuthi ngikhulume kwi-message ekaKristu Jesu. Ithemba lethu nokholo lwethu kuKristu Jesu. Why this message, bazalwane, is to avoid, ngoba unyaka uqala sibambelele kumathemba angekho noma sixakwe izinto ekumele ngaba zisixake, because ifocus yethu noma ithemba lethu noma iconfidence yethu ayikho la kumele ibe khona, which is uKristu Jesu. Ngoba unyaka uqala, bazalwane, ukuthi siyakholwa akusho ukuthi thina sesi exempt from impilo yalemhlabeni. Akusho ukuthi thina sesizophila lapha emhlabeni baphile la. We are living in the world. We gonna experience disappointments, we gonna experience ama losses, we gonna experience pain, we gonna experience financial struggles, bazalwane. But what I want us to understand namhlanje ukuthi ithemba lethu lingabi manje sekutheni ukuthi yini ezoba right, yini ezoba wrong kulonyaka, but we must go beyond what is going to be right and what is going to be wrong, and our hope and confidence must be on the one lo sehambe phambili kuthina. Ithemba nokholo lwethu sekumele manje libe kulo osehambe phambili kunathi. Ngikhuluma ngoKristu Jesu owabethelwa, wavuka, wathembeka kuthina. Ayibonge, bazalwane. Into eyenzakalile kumina, I'm not sure, kodwa besiphuma kwinkonzo ye-fasting. Siqeda i-fasting on Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday ngaba nale incident. Ngiphuma ngiyolanda umntwana esikoleni, ngibuye ngidlule eHayfield Mall, ngingene ePick n Pay, ngibe busy ngithenge, ngithenge, ngithenge. Ku WhatsApp kungena imessage kumngani wami, a close friend of mine, beshada last year, bengiyi best man yakhe. Ummeli by profession nje, une law firm enkulu yabameli ngasekhaya eStanger. So I drop imessage ithi cela ngimsendele u1500. So ngibhizi la esitolo nalezi zinto engizenzayo, ngibona le message. Umuntu engimthembayo kakhulu and ngiyamthemba and ngiyayi-understand i-profession yaka law, mawune law firm, ukuthi ama-auditors ayafika at times azo-audita ama-accounts and so on and so on. So sometimes they do freeze ama-account abo until that process is done. So iy'kole y'sanda ukuvulwa and I assume nje ukuthi into afuna ukuyenza fast and uthe uzoyibuyisa kusasa. Ngimsendele without checking, without doing anything, because nami ngibhizi ngithi angiyenze lento ukuze. Mase ngingena emotweni ngabe ngisaphazanyiswa ifoni. Siphume Pick and Pay, ngiye kaMike, ngiyothenga izinto zasengadini. Mhlambe it's a 10 15 minutes. Ngithatha ifoni futhi ngibheke, ngibone ufake i-status lapha ukuthi ifoni yakhe ihackiwe. Ngime ngithi, "Hayi, mhlambe lento is a joke." Ngihambe ngingene emotweni, ngihlale phansi, ngimfonele, no confirm ukuthi ifoni yakhe bihackiwe. Ngihlale phansi emotweni, sesihleli nomntwana emotweni, ngithule. Now we need to grow, discern, understand izinto ezikhulumekayo emqondweni yethu. USathane is an accuser. USathane, he's an accuser. It's either uaccuser wena noma accuse uNkulunkulu. So ngisahleli, this voice ithi, "Buka, kade ufastile, kade ukhuleka, but buka nje imali yakhe ihambe kanjani, uskemiwe. So lokuthandaza kwakho nokufasta kwakho kusiza ngani? You even shared a message during the fasting, yaposta, ya encourage abazalwane." But at that moment then another voice yavuka kumina, and I believe it's a voice of the Holy Spirit, and it said, "No, ubungafasti ngoba ithemba lakho likwi-fasting. You did not pray for that whole week because ithemba lakho belikumkhuleko. Your faith, your confidence is rooted in Christ. Ukholo lakho lonke likuKristu Jesu. What has happened to you ayikho into extraordinary." Eyingahlala ngathula, ngathi, "Ngiyabonga uNkulunkulu," because it's those moments where things don't go right we start doubting everything about God, not because we doubt, but because ithemba lethu nokholo lwethu liseyinteni, not the author and finisher of our faith, which is Christ Jesus. Ngaba ne-peace, and I said to myself, this says to me I must be more careful, I must be more responsible. Even if it's my wife osenda lo WhatsApp, I must phone. Ifoni mayingangeni, ngimlinde azabuye kumina. Ayibonge bazalwane. Ngidrive ekhaya, ngifike ngimxoxele, abe shocked. Ngithi, "No, it's fine." And angisho ukuthi it's fine ngoba kunemali enginayo i-backup, cha. Angisho futhi it's fine ngiyaziduduza ngamazwi noma ngamavesi ukuthi khona enye imali ezoqhamuka from somewhere, no. But my faith yabheka uKristu uJesu kuphela, bazalwane. So njengoba nje sihlangene namhlanje, sihleli nje enkonzweni, singene kule mnyango, sangena nakuloya, singene siqhamuka kuma background angafani, singena siqhamuka nezitori ezingafani, singena siqhamuka with different spiritual conditions. Abanye bethu bangene bezizwe be-strong, be-confident spiritually. Abanye bethu bangene bephukile, bekhathele emoyeni. Asikuboni lokho ngoba sigqoke kahle sonke, but ngaphakathi we know the real battles that are going on in our lives. Abanye bethu nje bangenile, asazi, we are not sure, sibenyiwe nje, asazi, but sithi, "Hayi, sizongena nje sibuke ukuthi kwenzakalani." But here's the truth: sonke singene nokuhluka kwethu, there's one person that we need, and that person uJesu Kristu. Ayibonge bazalwane. That person uJesu Kristu. So imessage yami yanamhlanje, it's having trust and confidence kuJesu uKristu. But ngisazokhuluma ngale message, ngizoyikhuluma ngirelate to abantu abawu-3, to three people. To point to le message engikhuluma ngayo yokuthi ithemba lethu nokukholwa kwethu akube rooted kuKristu Jesu. These three people, one is the self-righteous. Self-righteous. Lo othemba ukulunga kwakhe more than God. Number two, ilo o self-condemned no guilty noma lo zehlulelayo. Number three, ilo ongakholwa othi nje ngizoyibuka, ngizobona ukuthi kwenzakalani. But ngifuna sigijime kulo ongakholwa because at least lo wokuqala nalo wesibili sebemtholile uKristu Jesu. Lo ongakholwa usangaphandle. Ngizocela nje sivule incwadi kaRomans 3 verse 21 to 28. Ngizoyifunda nje yonke, bazalwane, because ngifuna uku-lay-a i-foundation noma i-basis of our today's sermon. Romans 3 verse 21 to 28. Isihloko ke ngizofunda nje ngesiNgisi. How we are put right with God. But now God's way of putting people right with himself has been revealed. It has nothing to do with the law, even though the law of Moses and the prophets gave their witness to it. God puts people right through their faith in Jesus Christ. God does this to all who believe in Christ because there is no difference at all. Everybody has sinned and is far away from God's saving presence. But by the free gift of God's grace, all are put right with Him through Christ Jesus, who sets them free. God offered Him so that by His blood He should become the means by which people's sins are forgiven through their faith in Him. God did this in order to demonstrate that He is righteous. Cela sijombe siye. In this way, God shows that He puts Himself His righteous and that He puts right everyone who believes in Jesus. What then can we boast about? Nothing. What is the reason for this? Is it that we obey the law? No, but that we believe. For we concluded that a person is put right with God only through faith and not by doing what the law commands. Cela nje sivala amehlo, sibonge izwi. uNkulunkulu onamandla, siyabonga izwi. Kristu Jesu, khuluma ngendlela wena Nkosi ofisa ngayo. Wena okwazi ukufinyelela enhliziyweni yomuntu. Do so using your word, Somandla, nasekuseni. Siyabonga egameni elihle likaKristu Jesu. Amen. Angeke ngene kwi-context of the scripture, but ngifuna nje sisithathe njengoba siyisona, especially uverse 21. But now God's way of putting people right with himself has been revealed. The word of God says manje indlela kaNkulunkulu yokuyilungisela umuntu isimbuliwe. It's no longer about what thina abantu esizamayo ukuthi sibe right noNkulunkulu. Now it is God's way. I wish you can hear this, bazalwane. It's no longer about you. You have tried, you have failed. But now it's God's way of putting you right with him. And mawuqhubeka ufunda uthi it has nothing to do with the law. It has nothing to do nomthetho. Umthetho kaMoses uyamveza kancane, nabaprofeti bayafakaza ngaye. But nabo laba bakwazi to save umuntu. And God's way of putting people right uKristu uJesu. Ayibonge, bazalwane. Mawuqhubeka, the text says, "So what then can we boast about?" Yini lengasenza sikhukhumale? Because it's not our works, akona umsebenzi wethu. It's not our works, it's God's work. And this God's work is perfect to God and God is pleased with it. Sekusele kuthina i-one into is ukuthi sikholwe, singene khona. Ayibonge, bazalwane. So the first person engifuna ukukhuluma ngayo is the self-righteous person. Noma lo muntu othembe ukulunga kwakhe. Lo muntu uyamthanda uNkulunkulu. Lo muntu uyakhuleka, uyafasta, ufika early enkonzweni, une energy right for inkonzo. And mahle lama qualities akhe. And we need more of these qualities enkonzweni. Ngicela i-distinction isiyenze. Mahle ama qualities akhe. But kunento eyingozi engena kulomuntu. Ingena kuyena, ayikholwe emqondweni wakhe, abe convinced, azayikhulume. Athi, "I am blessed because ngithandaza kakhulu." Athi, "Impilo yami right because ngidisciplined mina." Athi, "Buka nje labanye abazalwane. Impilo zabo zimahlikihliki because abathembakalile njengami kuNkulunkulu." Baze bathi, "God is pleased with me because ngenza yonke into right." Now, what happens to them? I-trust ne-confidence nokholo lwabo liyasuka kuKristu, sebesithemba bona and the works that they do. Now, kuhambo labo lensindiso nolokukholwa, uKristu Jesu sethatha iback seat. Sekuyibona neperformance yabo namandla abo osekuyi everything. Ayibonge, bazalwane. Naseyinhlizweni zabo baba neconviction manje ukuthi, "Nkosi, ngoba ngenze lokhu, wena uzokwenza lokhu." Mabekhuleka, bakhuleka bafuna inzuzo. Mebefasta, bafuna i-acceleration in their lives. Mebenikela, bafuna ama-outcomes aguaranteed empilweni zabo. But iBhayibheli liyasikhuza ngalendlela yokucabanga nangendlela leyo yokukholwa. Luke 18, acela sibheke uLuke 18. Ngifuna ukuemphasize at this point. I want to drive this point home. Luke 18. Cela sifunde nje nansi sivelile. The Pharisee stood by himself and prayed, "God, I thank you that I'm not like other people, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector." Cela siqhubeke. "I fast twice a week and give a tenth of all I get." Now, nang lo mPharisee. And the self-righteous umPharisee. Ukuthi it's a different term that was used biblically and ngaleya culture and the time of that time. But it's the same person. Notice lokho. See this, bazalwane. Ukhuleka kuNkulunkulu lo muntu. Kodwa futhi usithemba yena namandla akhe. One, uqala ukuthi, "No, mina ngifani nabanye abantu, ngiyakubonga lokho, uNkulunkulu." Number 2, uthi, "Mina I fast twice a week." And uthi uyanikela ngakho konke anakho. Speaking to God but not trusting God. Speaking to God but not trusting Christ. But inkinga ke iyaqala kulabantu, bazalwane, noma iyaqala kulomuntu wena imkhuleko ingasaphendulwa, wena ifasting ingasaproduce lezi zinto abayifunayo, wena iminikelo ingasawaguarantee lama outcome awafunayo. Baqala, they start questioning God ukuthi why. Baba confused because bakholelwe ukuthi zonke lezi zinto bebezenza izona beyinyakazisa uNkulunkulu. They had no idea ukuthi God moved because of Christ, not because of what we do. When we do these things, we do it from a point of obedience because we believe in Christ and we know what he has done for us. Now baqale basho ukuthi, "But Nkosi, ngithandaze kakhulu nje kunalaba abanye, ngifaste kakhulu ngadlula abanye, nginikele ngisho sekubuhlungu, sengingasanalutho, but I gave. But why things are not happening in my life?" It's because i-trust ne-confidence yabo bikwi-performance noma bikulezi zinto. They feel betrayed by God. Bafeela ngathi uNkulunkulu usebalahlile, bafeela ngathi uNkulunkulu akasekho, bafeela ngathi spiritually sebehlile. There's nothing wrong with them, but they just have the trust and confidence kwizinto eziwrong. Ayibonge, bazalwane. Now enye into ebuhlungu ephinde yenzakale kubona, baba frustrated mase beba bitter. They become frustrated and bitter, baqale bagxeka abanye abazalwane. Makukhulunywa ngomusa kaNkuluNkulu, abayizwa kahle lonto leyo. Makukhona umzalwane ofakazayo ngomusa kaNkuluNkulu owenzakalile empilweni yakhe, baba hostile, bathi, "Kanjani? Because thina sikwenzile lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, but God did not respond." Ayibonge, bazalwane. Even when God noma umusa kaNkuluNkulu, ngihleze ngisho ukuthi it's scandalous, into ongeke uyiqonde. Even when it takes umuntu ebesingamnaki noma singamthathi notice, amthathe uNkulunkulu am elevate. Uqala abe nenkinga, abe hostile, because manje uyabuka ukuthi, "But God, sengingenze lokhu nalokhu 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 nalokhu, but you have not answered my prayers. Kwaqhamuka umuntu nje wadlula engenzanga lutho." And this is how the self-righteous become destructive. Baba destructive to themselves, babe destructive to everybody okhona ebandleni. If ukhumbula istory sendodana yolahleko, sengizoqeda with the self-righteous. Indodana yolahleko siyayazi, lencane, yathatha ifa layo yahamba, yayidla imali, yayisquanderisha, yaphilisa kwengulube. But one day wadecide ukuthi abuyele ekhaya. Mefika ekhaya, yena wesethi uzothatha iposition yokuba isigqila engasanankinga. But mefika ekhaya, ubaba amvulele izandla zombili, am embrace, amthande, amjabulele. Masethi ubaba akuhlatshwe isilwane, kube nephathi, kujatshulwe because indodana yakhe ibuyile. Watch this now, bazalwane. Lithi iBhayibheli lo mdala osiphathe kahle, ongalithathanga ifa, owenze yonke into eshiwo ubaba wakhe, wadinwa. That is what grace does. It offends abantu aba self righteous. They don't understand ukuthi why there is no judgment but kunokuxolelwa, why ubaba is embracing lo muntu okumele ngabe uyamphanisha. It's the grace of God, bazalwane. It's the grace of God. Iqiniso lithi umuntu onje akadingi ukuyeka ukukhuleka. Kuhle, uyakhuleka, akadingi ukuyeka ukufasta, akadingi ukuyeka ukunikela, kodwa kumele ashintshe ithemba lakhe lisuke kwi-performance yakhe libe kuKristu Jesu. Ayibonge bazalwane, ayibonge bazalwane. God did not move because simuvile thina. The Bible says when we were sinners wasithanda. Whilst we were still sinners, he loved us. Wamuva before sinikele, wamuva before sikhuleke, wamuva before senze anything, and he moved in Christ for us. So our hope must be in Christ, bazalwane. We'll move to lo muntu wesibili lo engithe uyazehlulela, i-self condemned, uyazehlulela. Lo muntu ukhathele, uphukile ngaphakathi, and inkinga yakhe enkulu ukuthi ubuka lo self righteous azibona esihluleki ngaphakathi kuyena. Uyasiconvince each and every day ukuthi ayikho lento yakhe. Uyasiconvince ukuthi he's too messed up. Uyasiconvince ukuthi usewe kaningi evuka, wawa kaningi evuka, azathi ayi, ngisho uNkulunkulu usekhathelwe mina manje, uNkulunkulu kunabantu abathanda kangcono kunami. At some point sonke we go through that phase, but inkinga yalomuntu akusona isono. Ngifuna ukuba bold ngisho lokhu, inkinga yakhe akusona isono, but inkinga yakhe useyiconvincile ukuthi isono sinamandla kunesiphambano. Akana idea about amandla esiphambano, akana idea. Useyiconvincile yena ukuthi ukuhluleka kwakhe, ukona kwakhe ikhona okunamandla kunesiphambano. Ukuhluleka kwakho akukwazi ukudlula igazi likaJesu, akukwazi bazalwane. Then shuthi uJesu wedlala lapha esiphambanweni. We might as well just pack, sihambe sigoduke. Ayibonge bazalwane. Romans 8 verse 1, ngizoyifunda nje, ningabe nisavula amaBhayibheli, just for time. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Akusekho ukuhlulelwa okukhona kulabo abakuKristu. Asifunde proper i-text bazalwane. IBhayibheli alisho ukuthi i-condemnation isinciphisiwe, ayisho ukuthi sekuzoba uhafu. Ithi there's no more condemnation for those who are in Christ. So ukuzisola kwakho nokuzicondemna kwakho cannot be bigger than the cross. Your shame cannot erase what Christ did on the cross. Ayibonge bazalwane. Your weakness cannot disqualify you from what God has already justified. And inkinga enkulu yalabantu, they think uNkulunkulu uyathuka by ukuhluleka kwabo, they think uNkulunkulu uyathuka by ukona kwabo. Then shuthi into esihleze sisho ukuthi God is an all knowing God, amanga lawo. Bengathuswa ukuhluleka kwethu? If is all knowing, owasazi singakazalwa, then shuthi sinamanga if we say God is all knowing. Ayibonge bazalwane. UNkulunkulu usindise azi kahle ukuthi sizohamba sihluleke kephi, sizohamba sichallengeke kephi, but he says, "My grace is enough for you. Qhubeka, hamba, musukuma." Ayibonge bazalwane. So this person o self condemned akashintshe manje ifocus yakhe from isono abheke uKristu Jesu, cause ukubheka isono eyicondemne akumsizi ngalutho. Ayibonge bazalwane. But sengivala ngaye. Enye inkinga yakhe anayo ukuthi uyakhuluma ngomusa kaNkuluNkulu, but akawazi umusa kaNkuluNkulu. Uyakhuluma nje ngoba kuyakhulunywa ngomusa kaNkuluNkulu. They know this word, there is grace, but abamazi lo muntu kuthiwa ugrace, because grace is not a message, bazalwane. Grace is not ukuxegiswa kwezinto, noma grace is not uNkulunkulu ebheka le isono besibona. Grace is a person. Grace uJesu Kristu. Just like uJohn mebhala ethi uJesu comes full of grace and truth. So when umuntu onje o self condemn, ozehlulelayo, uma umtshela ngegrace uba suspicious, athi, "Ayingeke, sengimoshe kanje, sho ukuthi uNkulunkulu akanendaba." It's because they don't understand that grace is a person, Christ. They don't understand ukuthi kwenzakalani esiphambanweni. Ayibonge bazalwane. The word of God says we must come boldly to the throne of grace. You see that statement? It says, "Come boldly." Noma unani, noma uhlulwa yini, come boldly to the throne of grace. It's the throne of a person, which is Christ Jesus, bazalwane. Let's move to the last person, mase siyavala, bazalwane. Kulo muntu nje ongene lapha athi, "Hey, angazi mina, ngizobona kwenzakalani. I'm not even sure kukhulunywa ngani enkonzweni, but mhlawumbe ngiyathanda nje makuculwa. I just like the environment." Akamemukeli uKristu Jesu. Futhi bona abantu aba religious, abafunda iBhayibheli noma abakhulekayo. Akubona ngisho abantu abapretendayo. They are just watching and observing. But naye inkinga yakhe, ifocus yakhe is not on the right thing. Ubuka lo othemba ukulunga kwakhe noma amandla akhe, athi, "Ayi ngeke, lento yenkolo inzima kanti kunje." Aphinde abuke lo o self condemned no guilty, athi, "Ah, ngeke, enkonzweni kanti kugcwele abantu aba hopeless kanje." He is not looking at the right thing. Ubuka abantu abahlulekayo nabo, who are dependent on this grace. Ayibonge bazalwane. Abayiboni inkululeko kuNkulunkulu. They see performance and they see hopelessness because of having trust and confidence kwizinto ezingazona. Iqiniso lithi uJesu akatholakali kwiperformance yethu, no akatholakali ukuzihlulela kwethu. And I'm saying to this person ongakholwa, God is not calling you to irreligion or performance. He is not calling you to shame, but he is calling you to himself. Ukufuna wena. He's not calling you to whatever that we are doing here. Kukuhle kunjalo, but ufuna wena. Ayibonge bazalwane. He is not asking for your behavior, but he is asking for your heart, because he knows once he is in your heart, your behavior will be as a result of him being inside of you. It's not a performance thing. It's not a thing ukuthi ngifuna ukuchaza umfundisi uKhambule. It's not a thing ukuthi ngifuna ukuchaza umam bani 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 bani. The transformation happens from the inside because of the one that is inside you. I-transformation ayisabi umthwalo ne-strive, but it becomes love and obedience of what Christ has done for us. Ayibonge bazalwane. Kune verse ehlezi silikhuluma. Silishumayela uJohn 3 verse 16 ukuthi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wanikela ngendodana yakhe ukuthi okholwa kuyena shall have everlasting life. Masiyovangela nje into esiyikhuluma kalula. But that verse is very deep, bazalwane, and it anchors le bengikhuluma ngayo ekuqaleni. It's God who initiates love to us. Ithi, "For God so loved the world." It does not say ukuthi abantu khonto ebayenza, then it turned God around. No. "For God so loved the world." And when the Bible says the world, isho yonke inhlobo yomuntu. Ngisho nalo ongamfuni nawe, but God is referring to him. Uyamthanda. Nalo sekwenze kabuhlungu ose uyamthanda. "For God so loved the world that he gave his only begotten son." So it's not even about ukunikela. Kuhle ukunikela, but it's not even about it because yena wakwenza and he was satisfied in it. Kwaphelela, kwangabo uhalf. So I'm saying to you, if ukhona ungakasithathi isinqumo sokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, God loves you. Hayi ngoba khona into oyenzile noma khona into enkulu osazoyenza, ayikho into ongayenza to please God. Ayikho. Ayikho. But into ayifunayo uNkulunkulu wena ozomhlangabeza ngayo is to believe. Ufuna lento engaphakathi kuwena. Is to believe. I know abantu abanje hlezi bethi, "Ey, ngifuna ukuqala mhlambe ngiyeke lokhu nalokhu kuze ngizokholwa kahle." Automatically lapho ngisho usungakholwa usukuyekile. Usuthemba amandla okulunga kwakho. Usu self righteous. You will never understand the thing of grace. Because when you've tried your own mechanism ukuthi ufike eNkulunkulu, but God wants you as you are. Right now, today, at this very present moment. Ayibonge, bazalwane. So uNkulunkulu menikela ngendodana yakhe ekhombisa uthando kuthina ukuze sisindiswe, akasinikanga ama steps awu20 to salvation. Uthe nje, "Believe." Akasho ukuthi do 1, do 2, do 3, do 4. Just believe. And lento ayihlali because it's so simple and we are so used ukuthi when we talk about things of God, we talk about a struggle and strive. But God knew ukuthi siyahluleka. That's why he intervened ngoKristu, wathatha all the pain esiphambanweni so we may have freedom in fellowshipping and living with God. So sengivala, bazalwane. Lo muntu oqala who self righteous uyamdinga uJesu. Lo ozehlulelayo uyamdinga uJesu. Nalo ongakholwa uyamdinga uJesu. UJesu ume edlula any religious performance, bazalwane. UJesu ume udlula everything that you can imagine, your guilt, your shame. Ufuna nje sibheke kuyena phambili, sibheke kuyena kuphela. Uthi kunalo self righteous, "Come and rest in Christ." Uthi kunalo zehlulelayo, "My grace is still sufficient for you." Nawe ongakholwa, he is not calling you to a religion, he is calling you for himself.